Литературнай музейдар билиҥҥи балаһыанньалара баар кыһалҕалар уонна сайдар суоллара. Бу маннык боппуруостары бүгүн литературнай музей үлэһиттэрэ ырыттылар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Уот кылыстыы өргөс кэриэтэ илбистээх иччилээх тыллары имитэн-хомтон улуу убайбыт Ойуунускай бу остуолугар олорон икки атахтаах өй-санаа күүһүнэн өрүһүнэр чаҕылхай айымньыларын айдаҕа. Суруйааччы айымньылаах олоҕун история сотуллубат чахчытын литературнай музей түөрдэн бэһис сылын сэһэргиир, арыйар, кэпсиир. Күн бүгүн манна 23 аҥаар тыһыынча кэриҥэ баай нэһилиэстибэ хараллар. Саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Алампа Сопронов «Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр» диэн биир бастыҥ айымньытын истиҥ, тапталлаах доҕоро Евдокияҕа анаабыта. Алампалаах Евдокия 1912 сыллаахха тапталларын холбоон ыал буолбуттара. Дьэ ол кинилэр кылгас да буоллар дьоллоох олохторун туоһута бу билигин Ойунскай аатынан музейга баар. Литературнай музей 1970 сыллаахха тэриллэн турар. Ол кэмтэн төһөлөөх күн-дьыл уһунна, ону кытары музей бастаан утаа килэйбитэ-халайбыта кубарыйан, таас истиэнэҕэ тэллэй өрүс сүүрэн, билигин быыстапкалыыр саала аҥара кураанах оҥойон турар. Маныаха музейы олохтоохтук сөргүтэн иккис тыыны биэрэр улахан үлэ 4,5 мөлүйүөҥҥэ суоттаммыт. Ол эрээри онтон үс гыммыт биирэ да буолбатах, баара-суоҕа 10 мөлүйүөн билиҥҥитэ анаммыт. Оттон төрдүттэн саҥатыах диэтэххэ, комплекс иһигэр үс тутуу баар. Ойуунускай олорбут дьиэтэ уонна төрөөбүт балаҕана үүт-маас түһэриллэн оҥоһуллубута. Таатта улууһун кытта холбоһон, администрациялары кытта холбоһон, тутуу үлэһиттэрин кытта холбоһон, балаҕаны олох саҥалыы тутуохха наада. Только кыһын үлэлиир балаҕаны бит ол үчүгэй буолар, билиҥҥи кыһын үлэлээбэккэ турар, тоҥон турар. Уопсайынан дьиэ-уот боппуруоһа ханан да төбө ыарыыта. 18 литературнай музей бары кэриэтэ бэрт кыараҕастык, оннооҕор сорохтор тэрилтэни кытта дьукаахтаһан үлэлииллэр. Дьэ итинник балаһыанньаҕа төбүрүөннээн олорон өй-санаа үтүө-кэрэ туһунан ирэ-хоро сэһэргэһии, кэрээбэт кэпсээн тимэҕэ сөллөрө хайдаҕын да иһин уустук. Бу сылтан биһиги наһаа улаханы күүтэбит, суруйааччылары кытта сибээспит даҕаны суох, таһаарар аҕалар, көрсөр үп-харчы да суох, итинник кыһалҕалар сүрдээх элбэхтэр биһиги күннээҕи үлэбитигэр. Олох сайдыытын кытта музей үлэтэ эмиэ саҥалыы халыыптанан, ураты ис хоһоонунан иһиэхтээҕэ өйдөнөр. Оччотугар интерактивнай музейы тэрийии хардарыта биир ситимнээх үлэ туһунан боппуруос көтөҕүллэрэ саамай тоҕоостоох. Аныгы технология билигин холор музейга үйэтитии үлэтигэр элбэхтик туттуллуохтаах диэхнэбит. Кыһалҕа уонна уустук баара биир өттүнэн үлэни күөртүүр, сытыытык кымньыылыыр. Итинтэн сиэттэрдэххэ, урут күлүккэ сылдьыбыт, дьэ тыыллан-хабыллан турарыгар быйылгы литература сыла тирэх буолуон сөп. Оттон өй-санаа кэрэҕэ дьулуһуутугар литература музейдарын сүҥкэн суолталаахтарын ким да мэлдьэһэр кыаҕа суох. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.